Jal Jeevan Mission Scheme pen adontin ahem athekup along amat kangthirjir alang avarsai longpet nangji pura Duar Amla constituency arlo Punja Borpathar ahavar along keklem kapatang pon bangso scheme KAAC PHE EM Prodip Rongpi arideng pen ingpudamlo. Bangso Jal Jeevan Mission a-scheme kangpupon ahut mei setame padopon. MAC Prabha Chandra Taro pen kachephempu amei along EM Prodip Rongpi lamthe kejai ateng ke prekjam adim along bangso scheme kangpupon bom asonsi pini setame Punja Borpathar ahavar along bangso scheme ingpuponlo. Pangrumpet pini don 193 ahemtun atum aphan kejoike pen Jal Jeevan Mission pen hem thekup along amat kangthir-et alang avarsai nangpiponlo. Lasi nanglitum kopai kemelo pusi EM Rongpi asangho ningjepon. Chinthong BJP Mondol Committee abutung atum lapen PHE asai kam saiphu saikhi atum kachetodun bangso scheme kangpu ahut halapu rong asarthe atum ahin penta bangso scheme pen rong arat atum aphan lapuson kangthirjir alang hem athekup along amat avarsai kipipon thek apot ning kangsam chepaklangponsi EM Prodip Rongpi lapen MAC Taro asangho atum aphan kachoro pajirpon. অসম চৰকাৰৰ নিৰ্দেশ, আমি প্ৰত্যেক মাহটো তাৰমানে শেষ দিনা, গতিকে আমি বোথ কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং জল জীৱন মিছনৰ যিটো ঘৰ ঘৰ পানী, সেই আঁচনিটো আমি আজি ইনগ্ৰেট কৰিছোঁ। পুঞ্জা বৰপথাৰ, ইয়াত আমাৰ 193 হাউচ। গতিকে আজি বোথ কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং মিলাই পেলাই 3183 ৰেট্ৰফিটিং, তাৰমানে যিটো ঘৰে ঘৰে যিটো টেপ লগাই দিয়াটো আজি আমি চেণ্ট্ৰেলি এই পুঞ্জা বৰপথাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত আমি ইনগ্ৰেট কৰিছোঁ। ঠিক এনেধৰণে আজি গোটেই অসমতো এনেকুৱা হৈ আছে। গতিকে আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টতো এই ইনগ্ৰেশ্যনটো Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.